Eeno, ta oosuwaa ba sheniyan kiyidi oottiyoogee wozanaa woppissiya allaallenne salo Xoossaa matappe imettiya imota gidiyoogee erettiyaaba. Hagaara gayttidaagan Wolaytta Sooddo ambban eenotaa oosuwaa doomissiyo daraphphay polettiis. Daraphphaa doomissida Wolaytta Sooddo ambbaa ayso kanttibay ambbaadan eenotettaa oosoy wodiyappe wodiyan aakkiiddi yiidoogaanne eenotaa oosuwaa oottiyoogee wozanaa woppissiya ooso gidiyo gishshawu boniya wodiyan oottido mino oosuwaa balgguwa wodiyanikka oottana bessees giidosona. ይሄንን የከተማችን ልዩ መገለጫ የሆነውን እሴት Ambbaassi dumma qonccisso gidida eenotaa oosuwaa kaalliya wodiyanikka minttidi sinttawu efaanawu abbee baynna dere asaa kifiliyaassi keettaa keexxiyoonne bottokoniyo ubbakka suuttaa xayuwaa gaasuwan bantta shemppuwaa xayiya biittaawata ashshi ekkanawu suuttaa yeziyoonne hara oosota ha balgguwaa wodiyan 11 macaratun polanawu halchchida. በዚህ ክረምት ጊዜ በ11 ዘርፎች ለማከናወን አቅደን Eenotettaa oosoy Toophphiyaa xoqqatettaassa giya kure qofan eenotaa oosuwan moottaadaaninne ambbaadan cora biittaawati hashetiyaageetanne kiyana bessiya miishshaa ashshi ekkanawu danddayidoogeekka malaatettiis. Yelagata hashettana giidinne halchchira. Hegaappe 324 miiliyoone kawuwaappe kiyanawu danddayiya marccuwaa yelagatu wolqqaaninne dumma dumma buquratun shiishshiyoogan ashshanaayyoonne ha oosuwaa efisana giidi halchchidi qaaxxiiddi deettees. Aayeti suuttay xayin hayqqanawu bessenna giyo oosotu bollaani 1700ppe xoqqa gidiya suuttaa shiishshanaayyo woykko qoraphphanaayyo halchchidi qaaxxiiddi deettees. 36,000ppe dariya yelaga naata oykkidi etaara ha eenotaa oosuwaa oottana giyaagaa halchchidi oosuwaa giddo hachchi gelo hunetati erettoosona. Appe simmiyoode ha yelagati oottin bawu de'iyaagaappe woykko yelagati oottin kawuwaappe kiyanawu danddayiya miishshaa qannasana gi nu oykkidoogee 16 miiliyooniyaappe bollaa gidiya miishshaa kawuwaappe kiyana danddayiyaagaa yelagatu wolqqan kunttana woykko shafanana giidi oottidi diyo honetati doosona. Eenotaa oosuwan hashetiyaageeti aadhdhida boniya wodiyanikka metootidaageeta maaddiyoogan oottiiddi takkidoogaa qonccissidi ha''ikka kase wodiyaagaappe aaruwaa oottanawu giigidoogaa yootidosona. Balgguwan darobaa oottanawu qaattaa doommira. Qaattaa doometta xalla gidenna ubbaqa oosuwankka gelidi ha'i lo''o darajaa bolla deettees. Ha'i wontto wonttippe malan qassi hegeetu oosotukko qaxxita gelidi go'ay go'ettana koshshiya asatukko gelisseettees. Nu ubbatokka taraara ta laggetuurakka darin ha oosuwaa oottiiddi takkira. Hani 5 laytta giddon darobaa oottanawu halchchidi darobatakka oottida. Sinttanawukka hegaa halchchidi ootteettees. Nuuppe naagettiyaaba oottanawu tanarakka ta laggetuurakka zorettidi oottidi deettees. Balgguwaa eenotaa oosuwan hashetiyaageeti suuttaa xayuwaa gaasuwan hayqqiya biittaawata ashshi ekkanawu suuttaa yezidaageeta gidishin kase wodiyan eenotaa oosuwan loytti hashetidaageetuyyo minttettuwaa markka woraqatay imettiis.